Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di channel Joko Papua.